wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Iqbal Fishing. Untuk trip kali ini kita mau coba casting gabus guys. Cuman tempatnya masih jauh guys. Ternyata kita nggak bisa jalan. Tanahnya merah lengket. Jadi kita mau coba apa dulu tanahnya guys. Jauh guys perjalanan kita guys. Mau jalan nggak mungkin. Mau dinaiki keretanya nggak bisa. Serba susah guys. Udah puasa. Susah pula ini jalannya guys, karena tadi malam habis hujan. Kita tadi berangkat dari rumah sekitar jam setengah 6 guys, habis subuh ya. Ini udah jam setengah 9, belum nyampe juga di spotnya karena susah guys. Nggak bisa jalan katanya guys, tanah merah. Bannya warna hitam berubah jadi warna merah. Warna merah lengket susah. Inilah guys perjuangan kita untuk mancing guys. Bulan puasa ini guys, kita coba mancing terus guys. Waduh. Ada apa nih guys? Oh. Oke, trek juga guys. Santai. Wah, alhamdulillah guys. Akhirnya guys. Trek juga guys ya. Ukurannya lumayan sih. Makannya agak lama guys tadi guys.
Umpan telan guys. Nah, telannya guys, umpan guys. Oke guys, kita lanjut lagi. Kita cari lagi kawannya guys. Sorry guys, tadi nggak kerekam guys. Tadi kita masih baru nyampe ya, langsung coba-coba, belum sempat ngerekam ya. Rupanya udah disambar tuh sama dia guys. Ukurannya sih lumayan guys ya, kira-kira ukuran 4 on ini ya. Udah layak panen nih guys. Kita lurnya pakai soprok guys. Nah, ini dia guys, telan guys lurnya. Ini kita tadi coba pakai joran baru ya, baru kita rakit semalam ya. Kita ngerakit sendiri nih jorannya. Nah ini guys, jorannya kita ngerakit sendiri nih guys, baru jadi semalam. Langsung kita pakai, wah langsung habis dia guys, mantap guys, luar biasa. Oke sip, kita cek lagi guys. Kena guys. Mama kaget guys. Depan mata guys sebenarnya. Fisik. Strike. Wow, mantap guys. Strike guys. Ukurannya guys, mantap guys ya, ukurannya guys ya. Mantap guys. Oke guys, sip. Kita lanjut lagi. Wuhui. Soalan guys, tracknya jadilah ya. Oke. Oke guys, berhubung waktu udah sore ya, kita mau pulang aja. Karena kita mau memburu buka puasa di rumah ini guys. Ini udah sekitar jam 4 ya. Jadi nanti kira-kira sampai rumah pas buka puasa ini guys. Ini tadi guys, hasil kita ini guys. Mancing tadi guys. Ada berapa ekor nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 ekor ya guys. Cuman nggak ada yang bisa dibanggakan guys. Nggak ada babonnya guys. Cuman ukurannya lumayan-lumayan semua ya guys ya. Oke guys, segitu aja dari saya. Sampai ketemu di video berikutnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.